Sayang. Eh? Baa kok bisa lapeh kalua rumah tadi ko? Iyo, wak lalu pintu dapua, wak kecekan ka si Salmi, mamaen kambiang. Oh, enak pula kita berjalan-jalan di parak durian ni, nak. Iya, tolong kaitkan, nah. Hah? Kaitkan durian. Apo? Kaitkan durian. Beko disabuik rumpuik tu, beko aman. Awak taragak durian juluan. Oh, sayang. Durian banyak tu, ah. Mau sayang nak, ya? Ya, ya, mau. Saya kaitkan, ya? Ya, kaitkan. Bentar, ya. Ya. Oi! Oi! Oi, ang kaik baa durian nan tu? Ai, cilok, ya. Ah, durian apak ko? Yo, ang cilok tu. Eh, sayang, sayang. Hah? Ado urang punyonyo. Ih, sakik, ah. Ado urang punyonyo. Apo? Ado urang punyonyo, ha. Iyo, Bang, tunggu lu, payah lun turun lah, aman tu. Urang punyo durian, nah. Tunja jo durian den tu. Oh, ado urang punyo mah. Deh, baa caro lo ko sayang, ah. Amai tunja-tunja durian den. Sayang, lari wak lah. Ya, ya, nah, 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 nah. Oh, bawa durian, bawa durian tu. Ya, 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 bawa durian tu, capek. Eh, lari, capek. Ya, lari, ya. Cieknyo, Pak, cieknyo. Cieknyo, Pak. Cieknyo. Agak mancilok durian yo. Awas, ah, den dapih, den catuak liang tu. Sayang. Ha? Lamak durian maliang ni, nak. Yo. Yo, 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 sero cinta ndak bermodal ko. Apa? Yo, sero nan ndak bermodal ko. Nan mamaliang-maliang ko sero. Oh, lamak lah masa indak duriannyo mancibu ni, nak. Iya. Lamak. Bisuak wak maliang lo liak, nak. Lamak bercinta tanpa modal, nak. Ah, nah, iyo lamak. Itu nan kecek tadi. Iyo. Itu nan kecek tadi. Bisuak kalau ado ayam urang, ayam urang wak maliang, yo. Nah, itu doh. Ah, bisuak ko lain, lain, tak durian lah doh. Kok ado nan lain nampak doh. Iyo. Ah, bercinta sambil sini maliang liak. Iyo, kok tarompa urang, kok jaguang urang, iyo, iyo, iyo. Ah, iyo. Nia kamu. Hah? Nia. Iya, iya, iya. Lu tukar namo. Nia lah. Gara-gara durian, waden tatangkok tangan, baduo jo Mak Isal, deh, sadang kalamaan. Gara-gara durian, cinto den kasampaian, kini den jo Mak Isal, hei, asoy-asoyan. Udah balok, bialah dak bakopok. Tapi jo durian, kito samo cangok. Dek ulah durian, cinto kito basirobok. Dek kalamaan, kito lah tatangkok. Paniang denai mikirin, amak malu-maluin, denai nan mintak kawin, kok amak tabik jin, kainyak jo kaingkin, amak denai padiarin, ulah amak jadi nyusahin. Manga waang nan eboh, jan ang baturo-turo, waden urang biaso, alah lamo manjando, den taragak baduo, mumpuang ado nan nio, bia waden co iko, den kan amak ang juo. Deh, yo paniang dek dapek amak mode iko ko mah. Ndak talok ditagahan deh. Ndak disagani umua satiok lah deh. Awak kareh ka indak? Nyo kareh ka iyo. Oh, paniang deh mah, paniang, ah, paniang, ah, paniang, ah. Iyo ndak talok amak ditagahan. Ah, taruihlah. Eh, ah, taruihlah ko yo. Ah, muak deh tu mah. Gara-gara durian, Maisal dapek pangeran, urang e agak kurang, hei, kurang pandangaran. Kecek urang ka inyak, kecek waden ka sinan, biapun waden pakak, asik, Maisa lai sayang. Hati den kini cando bungo kambang. Galak den manih, dek waden lah punyo abang. Kabakeh balok, cinto den malayang. Den sayang ka balok, dek ulah durian. Sabana den ndak nio baayah tiri balok, tapi apo ka dayo, amak den lah tagilo, tapaso den tarimo punyo abak si balok daripado amak den mangko. Sanang hati den kini mancaliak waang Salmi. Amak arus bajanji mancarian den bini. Ndak usah waang sangsi, kami ndak mukia janji. Ancak kito syukuri, batigo kito kini. Ah, sayang. Kanyang benar perut saya ini makan durian. Iya, kalau dijual tadi kan sudah banyak pula pitisnya tuh ya. Hei, tapi manga kalian ko? Mancadau-cadau kalian tu nah, wong. Bunuh durian bunuh mah. Hah, kalau kau, hah, durian asal, asal. Untuak den ko. Gila, den stop berang den tu mantaro lu. Den makan durian dulu ah. Ah, kalian yang makan mah, siko tungguan makan lu. Lamak asal. Lamak lah nyo durian mah. Mape tadi ko? Iya. Kian sayang. Di ma peda mah, kama? Maliang. Hah? Maliang? Iyo, kurang aja kalian lah. Ndak aja nak makan durian maliang dah, lah nio dah, dah. Sal, Sal, Sal. Ndak. Sal. Tunggu dulu, tunggu dulu. Ah. Durian maliang ni, Sal.